Аԥсны атәылахьчара аминистрра арратә хәышәтәырҭа хада ахырхарҭа рацәала аус зуа амедицинатә усбарҭоуп. Араҟа акыр шықәса ҵуан аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҽхакы ҭбаала имҩаԥырымгеижьҭеи, 2022 шықәса рзы хәҭа-хәҭалатәи аремонт хацыркын, ҵыԥхгьы иацҵан. Еиҭашьақәыргылоуп аԥҟаратәи, ареанимациатә, анестезиаҟаҵаратә ҟәшақәа. Ахәышәтәырҭаҿы рхы иадырхәоз акыр иажәхьаз амыругақәа рахьтә иҟоуп ҳаамҭа иақәшәақәо рыла зыԥсахра алыршахаз. Аслан Бжьаниа арратә хәышәтәырҭаҿы иҟоу аихьӡарақәеи макьана иӡбатәны иаанхо ахырхарҭақәеи еиликааит. Какие проблемы удалось решить и какие задачи нам необходимо решить в ближайшее время. Ну, за последние годы мы считаем, что нашим главным достижением это решение вопроса с медицинским оборудованием, потому что у нас его не было практически никакого, а теперь мы можем оказывать квалифицированную медицинскую помощь благодаря полученному оборудованию. Также основной нашей проблемой, частично разрушенной на данный момент, является система водоотведения. Ремонтные работы пока что еще продолжаются. Планируем в течение месяца их завершить. Внебюджетный фонд инвалидов нам выделил сумму в размере 8 миллионов, за счет чего были приобретены лапароскопическая стойка, эндоскопическая стойка и УЗИ-аппарат стационарный. Он находится у нас на втором этаже. Да, это все, что мы на 8 миллионов смогли приобрести. Отремонтировано хирургическое отделение, отделение реанимации, анестезиологии. Мы до лаборатории еще не дошли. Там локальный ремонт произведен. Операционные, две операционные, оборудованы, обставлены, отремонтированы. Операционный стол, лампу операционную мы сюда доставили из наших лечебных учреждений, инструментарий, набор, сухожар, автоклав и рентгеновский аппарат тоже был передан в данное лечебное учреждение, и оказывается в полном объеме медицинская помощь, экстренная, плановая. Минздрав тоже не остается в стороне, всегда старается помочь. Обратите внимание на качество выполняемых ремонтных и восстановительных работ. Работы должны быть качественными. Есть. Так и будет. Будете нести за это персональную ответственность. Так точно. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа агоспиталь ҳамҭас иазааигеит зныҟәгара маншәалоу аультрабжьала аҭҵаара зламҩаԥырго амедицинатә мыруга. Иара ацхыраагӡа бзиахоит амедицина аусзуҩцәа рзы ачымазаҩцәа ргәаҭараан. Мы с сегодняшнего дня службу УЗИ переведем в круглосуточный режим. Да, большое спасибо. У нас единственный центральный военный госпиталь, государство и в дальнейшем будет уделять внимание. Здесь всегда вы будете чувствовать заботу государства. Уаанӡа агоспиталь ауадабжьарақәа рҿы аҭыӡқәа, аҭуанқәа, адашьма, ауаа амедицинатә цхыраара ахьроуа ауадақәа уҳәа рҿы аҭагылазаашьа ҽеиӡамызт. Абарҭқәа инарҷыданы шықәсы рацәала ахәышәтәырҭа хыбра аҵаҟа еизоит ацрыҵқәа. Уи азҵаара уажәы аӡбара иаҿуп. Дня два с подвала воду очистим, и в течение месяца мы уже запустим, чтобы очищалась канализационная система. А подвалы все подтоплены, да? Да. На протяжении какого времени? 30 лет практически, да. Сколько? 30 лет, да, более 30 лет оно уже, коммуникации не работает. Влияет на осадок, и все изучалось, этот вопрос. Ну, пока не аварийная, можно как бы все это отвести, водоотводы. Арратә хәышәтәырҭа еиднакылоит аполиклиникеи араионтә хәышәтәырҭа хадеи. Араҟа иҟоуп аԥҟаратә, ареанимациатә, ахаԥыц хәышәтәратә, ахәыҷтәы уҳәа еиуеиԥшым аҟәшақәа. Ҳазҭоу ашықәс азы агоспиталь аҭагылазаашьа аиӷьтәразы аҳәынҭқарратә биуџьет аҟынтәи 30 миллион мааҭ азоужьуп. Иаарласны ихацыркхоит аполиклиника аҟәша аремонт. Аԥсны атәылахьчара аминистрра арратә хәышәтәырҭа хада аартын 1995 шықәса рзы. Араҟа рҽырхәышәтәуеит аруаа реиԥш ареспубликаҿы инхо, иара убасгьы дарбанызаалак аҳақьым ицхыраара зҭаху зегьы. Амра Зарандиаԥҳа, Сергеи Қаџьаиа, Аԥсуа телехәаԥшра.